Saludos amigos y amigas, seguidores del canal Gelmotor. El día de hoy nos encontramos yendo a dar mantenimiento a una Axo Viper 180 de un seguidor del canal de YouTube. ¿Cuál es el problema que presenta esta motoneta? Es el siguiente. Vamos a proceder a prender la motoneta. Listo. Como podemos apreciar, el ruido excesivo, exagerado del escape. Vamos a acelerar. Cuando se acelera, obviamente el sonido aumenta. ¿Cuál es la sugerencia en estos casos, amigos y amigas? Recuerden que el tubo de escape empata allá debajo con la culata. Aquí tenemos el silenciador. ¿Cuáles son las posibles causas de este sonido extraño, raro y molestoso? Uno, que el tubo de escape esté fisurado en cualquier parte de su longitud, ya sea el tubo de escape o el silenciador. El otro es que el empaque que viene en este tipo de motonetas esté quemado. Y la otra condición es que los pernos estén flojos o que ya no estén ahí. Suele suceder, amigos, que cuando nosotros circulamos por zonas donde hay irregularidades, los pernos se van aflojando. Yo les recomiendo que cada 1000 kilómetros, amigos y amigas, cuando nosotros realicemos el cambio de aceite, revisemos esos pernos y los ajustemos. Siempre, más aún, los pernos del escape. Aquí vemos que la motoneta del amigo José, ese perno que sujeta al escape ya no existe, se ha caído. Vamos a proceder a poner un perno nuevo. Aquí tenemos en el silenciador 3 pernos, uno el de abajo, este y acá. Estos 3 van a sujetar el escape. Siempre esos 3 pernos, siempre revisar el apriete adecuado cada 1000 kilómetros, más aún cuando, repito, cuando ustedes circulan por zonas con muchas irregularidades. Es natural que se aflojen estos pernos y que se vayan saliendo sin que nosotros demos cuenta. Hay una forma de comprobar que esté bien sellado el sistema de escape de una forma sencilla. Cogemos un trapo cualquiera y taponamos aquí en la salida del tubo de escape. Después de un minuto, minuto y medio, esto debería apagarse si está bien sellado. Caso contrario, si no está bien sellado, está escapando por algún lado de los gases de escape, la motoneta va a mantenerse prendida. Veamos aquí. Taponamos y esperamos un momento y vemos que la motoneta sigue prendida como si nada. ¿Ya? Entonces quiere decir que por algún lado está escapando los gases de escape de forma anormal. Ya, vemos, tapamos aquí, no pasa nada y sigue la motoneta. Vamos a probarle en mi motoneta. Recuerden que yo tengo en mi motoneta el tubo de escape mejorado. La motoneta de nuestro amigo José no le he hecho ninguna modificación. El día de hoy vamos a poner lo básico, rodillo Dr. Pulley. Vamos a ponerle banda CVT de Kevlar. Le vamos a poner un empaque del escape con 2 pernos ampliado. Ya les vamos a indicar cuando sacamos el empaque convencional que viene puesto en esta motoneta y en algunas de ellas. Entonces vamos a hacer lo mismo que hicimos allá. Prendemos la motoneta. Pues mi motoneta realmente no presenta ningún ruido extraño. Yo soy de las personas que no me gusta mucho. Algunos sacan el silenciador, le destruyen internamente para que suene más
y o sea, eso es molestoso realmente para la gente que se encuentra alrededor. Entonces suena bastante y a veces las motonetas realmente no corren absolutamente nada, entonces simplemente es el sonido. Lo que tenemos que tender, amigos y amigas, es justamente a mejorar la motoneta sin ofender al transeúnte, a la gente que está a nuestro alrededor, con sonidos que no aportan nada, absolutamente nada a la potencia de la motoneta. Vemos, aquí tenemos nuestro tubo de escape, entonces vamos a hacer lo mismo. Está prendida la motoneta y taponamos y de una se apagó. Entonces quiere decir que el sistema de escape de nuestra motoneta se encuentra en óptimas condiciones, no hay ninguna fuga por absolutamente ningún lugar. Entonces esto nos garantiza que, por ejemplo, en una posible revisión no tengamos problema para que no nos aprueben la revisión técnica de las motos. Una vez más, prendí la motoneta. Procedemos y tapamos y prácticamente se apaga casi al instante. ¿Ya? Esa es la prueba que se tienen que hacer, amigos y amigas, para comprobar que el sistema de escape esté en óptimas condiciones. Eso es, amigos. Ahora sí voy a proceder a desmontar el tubo de escape, a desmontar, ya saben ustedes, la tapa de la caja de CVT para hacerle mantenimiento a esto, cambiar la banda, como les digo, los rodillos, el tema del empaque del tubo de escape. También tenemos aquí un problema eléctrico. Vamos a proceder. Tenemos aquí, encendemos las luces de posición. Vemos ahí simplemente solamente un foco se encuentra prendido, el otro se encuentra apagado. Vamos a apretar el freno. Y vemos que solamente un lado se enciende, el otro prácticamente está quemado. Ese es el mantenimiento que vamos a hacer, amigos y amigas. Continuamos luego. Amigos y amigas, hemos procedido a desmontar el tubo de escape convencional de la motoneta. Les había indicado, este tubo de escape no es el adecuado para la motoneta. Vemos aquí que simplemente ha quedado este pedazo de lata que anteriormente constituía el empaque del tubo de escape. Eso yo lo que les comentaba, amigos, cuando andamos algún tiempo sin sujetar bien el tubo de escape con las tuercas que van por la parte inferior de aquí, se quema el empaque del tubo de escape. Como les había insistido, amigos, este tubo de escape no es el adecuado por el cuello de botella que tenemos ahí, ¿sí? Entonces, si quieres mejorar la potencia de tu motoneta, obviamente tienes que cambiar este tubo de escape, modificarlo por uno de mayor diámetro y de longitud uniforme. Esto es lo que quedó del tubo de escape, del empaque, perdón. Les vuelvo a indicar que tiene que ser hecho un tubo de escape de un solo diámetro hasta el fondo, ¿ya? Con eso les va a quedar la motoneta súper bien. Amigos, normalmente la junta o empaque tiene esta forma, ¿no? Vemos que de eso queda simplemente esta lata en esta motoneta que nos vienen trayendo por mantenimiento. El día de hoy vamos a ponerle este empaque, es tipo racing, más grande, porque no viene, amigos, con este tipo de empaque
Recuerden que las marcas chinas tratan de, viene provisto este kit, viene de la Junta y obviamente de dos espárragos nuevos. Aquí vamos a hacer la diferencia, amigos. La Junta convencional y la Junta tipo Racing. Esta viene con, obviamente con dos de estos, les acabo de mencionar, dos tuercas y dos espárragos. Vean. Esto que va a limitar, amigos, porque el diámetro interno es mucho menor que este. Vean. Entonces no va a sellar absolutamente casi nada. Por eso es recomendable cambiar este empaque como parte del mantenimiento básico que se le hace a la motoneta. Ya, esto tengámoslo como recuerdo y utilicemos este tipo de escape. Vean la diferencia, amigos. Esta es todavía mayor restricción para el tubo de escape. Con esto vamos a liberar un poco esa restricción. Obviamente, ya les digo, lo otro es, insisto, en cambiar el diámetro de este tubo de escape. Entonces, amigos, ahora sí vamos a proceder a poner, voy a indicar dónde va este tubo de escape, perdón, dónde va el empaque. No sé si avanzamos a ver, amigos, esta cosa va insertada en esa ranura en la salida de los gases de escape, en la culata, ahí. En este caso, amigos, vamos a proceder a poner este nuevo tubo. Esto va a ir ahí, ya. Un poco incómodo, amigos, pero eso va a ir ahí y obviamente sellando todos los gases de escape, ya, ahí. Este que teníamos en las motonetas convencionales, desechémoslo, ya. Aquí ustedes quieren guardarlo tal vez para una emergencia, pero esto no sirve. En el caso de nuestro amigo José, prácticamente no le quedó más que la lata. Esta lata de aquí, donde quedaría tirado prácticamente el este es de, yo les comento, recién me compré la motoneta, revisé todas las partes de la motoneta y vi que esto era prácticamente una cosa que no servía y la reemplacé y lo tengo guardado justamente para enseñarle a los clientes este tipo de juntas. Ahora sí, simplemente vamos a poner, vean esto. Normalmente quedaría así, solamente sellando así esta parte, ¿no? A veces puedo ser muy repetitivo, amigos, pido disculpas al respecto, pero quiero que entiendan qué es lo que hacemos nosotros. Vamos a reemplazar por esto, ya. Amigos y amigas, como recomendación, tip súper importante, aquí tenemos dos arandelas de presión, ¿ya? Para evitar que a cada momento se estén aflojando los pernos del escape, se pierdan justamente este tipo de tuercas largas. Antes de poner esta, pongamos las arandelas de presión. Eso nos va a garantizar mayor tiempo de mejor sujeción. Ya, nos va a asegurar que el apriete se mantenga a pesar de las vibraciones que se dan. Entonces aquí vemos, amigos, vamos a poner a los dos lados una arandela de presión, primero aquí, igual al otro lado, todas arandelas de presión. Esta es la mejor forma de asegurar el trabajo y que a cada rato no se estén aflojando esas tuercas, ya. Ese tip súper importante, háganlo y los resultados van a ser
los mejores. Arandela a cada lado y listo. Arandela de presión. Amigos, y hemos procedido a apretar cada uno de los pernos, las tuercas conjuntamente con la arandela de presión. Que el perno tuerca que no tenga una arandela de presión, les sugiero poner. Eso les va a garantizar que el apriete se mantenga fijo durante más tiempo que cuando no tuviera una arandela de presión. Ahorita vamos a proceder a probar la motoneta, a ver cómo ha quedado luego de cambiarle la junta o empaque del escape. Prendemos. Prácticamente el escape se encuentra súper silencioso. Así debería ser. Obviamente cuando aceleramos se le escucha un poquito más la salida de los gases de escape, pero en ralentí prácticamente el sonido molestoso, el sonido exagerado se ha perdido. Así debe quedar el sonido del tubo y del silenciador de escape, lo más uniforme posible. Ya. Bueno amigos, ya hemos desmontado la carcasa de la caja de cambio CVT. Recuerden, esta motoneta es súper nueva, tiene alrededor de 1200 kilómetros. Vamos a ver exactamente cuántos kilómetros tiene 1273 kilómetros. Recuerden que el primer cambio, nosotros cuando compramos una motoneta totalmente nueva, el primer cambio lo tienes que hacer de aceite a los 300 kilómetros. El segundo cambio tenemos que hacerle a los 800 kilómetros. Y el tercer cambio es a los ya prácticamente después de 1000 kilómetros. Ya. Luego cada 1000 kilómetros vamos a ir cambiando normalmente el aceite. No me invento yo, amigos. Es lo que dice el manual de fabricante. Aquí tenemos, justamente aquí, 300 kilómetros, luego los 800 kilómetros y luego cada 1000 kilómetros. ¿Ya? Justamente recuerden que la motoneta entra en un periodo de asentamiento, entonces por eso que es importante que realicemos correctamente los cambios de aceite. El primero a los 300, repito, luego a los 500, a los 800, perdón, y luego cada 1000 kilómetros. ¿Ya? De manera que ustedes su motor no sufra ningún contratiempo. Y otra sugerencia es cambiar esta banda china por una japonesa y los rodillos Dr. Puli. Eso es lo básico que se tiene que hacer. Ya luego, si ustedes quieren mejorarlo aún más, revisen todos mis videos anteriores. Aquí vemos el desgaste de la banda CVT que viene instalada en la motoneta. Vamos a proceder a limpiar absolutamente todo esto. Ya. Y luego a montar, vean. Es todo el desgaste que ha tenido la banda CVT china. Obviamente la otra banda también va a sufrir un desgaste, pero no tan acelerado como este. Ya saben, sacamos, aquí está el variador, internamente acá va los rodillos. Es cosa sencilla el tema este del cambio, siempre y cuando tengamos las herramientas adecuadas. Aquí tenemos parte del variador centrífugo, el porta rodillos. Vemos que tiene totalmente marcado hasta dónde llega la banda. Este es el tope.
Recuerda, una buena banda va a hacer que esta marca se desplace casi al límite de la parte superior, pero con la banda que está puesta justamente hasta aquí, ya, igual los rodillos les va a ayudar a que se cumpla ese cometido. Mientras más arriba suba la banda, mayor velocidad, mayor aceleración. Mientras más abajo quede, obviamente menor potencia y velocidad tendrá la motoneta. Son los rodillos convencionales que vienen. Son 6. Se me cayó bonito. Estos son los rodillos convencionales. Yo ya llevo más de 12.000 kilómetros recorridos con los rodillos Dr. Pule, y hasta la fecha, bueno, sí han sufrido desgaste, pero bueno, dentro del normal. La banda igual se encuentra en buenas condiciones. 12.000 kilómetros. Muy probablemente me toque cambiar a los rodillos Dr. Pule y yo calculo a los 15-18.000 kilómetros de recorrido, y la banda CVT de Kevlar muy probablemente llegue hasta los 20.000 kilómetros sin ningún problema e inconveniente. Es la banda CVT convencional que viene puesta en la motoneta. La vamos a cambiar por la banda de Kevlar que tenemos aquí, ya, esta versus esta. Está hecha a base de fibras de Kevlar, son fibras convencionales. Esta, al pasar los kilómetros de recorrido, se va extendiendo y perdiendo la eficiencia en la transmisión de los cambios. Esta mantiene la longitud de la original. Amigos, hemos acabado de dar mantenimiento a esta motoneta Axo Viper 180. Recuerden que este foco no se prendía en absoluto. Ahorita ya lo está haciendo. La manija también tenía un problema, que se movía axialmente. Ahorita está dentro del juego normal. Siempre cuando se caen, amigos, de este lado, obviamente la mangueta del freno va a rozar en el piso. Tengan mucho cuidado porque aquí hay un muelle internamente, ¿sabes? Se sale por lo general, entonces el freno queda con demasiado juego. Aquí recuerden que este es regulable. Es recomendable esta mangueta ponerle entre 5 y 6. Vemos ahí, cuando apretamos el freno, alumbra totalmente el faro posterior. Cuestión eléctrica, siempre hay que tener cuidado, revisar bien los cables. A este le hemos cambiado el aceite del motor, arreglamos el problema del tubo de escape, cambiamos banda y rodillos. Ese es el mantenimiento que le hemos hecho a esta motoneta. Cualquier pregunta, duda o situación, escriban en los comentarios. Saludos a todos y hasta un próximo video.